Clic a clec. Clic a clec. Helo na! Helo! I ni'n barod, mae'n sesiwn adolygu y cardiau pinc. Dyna pam mae Misus Jones yn gwisgo siwmper binc. Cardiau pinc, siwmper binc. Dewch i ni weld, i ni'n mynd i fynd trwy'r lluniau a'r seiniau. Ych tro chi. Ych tro chi tro yma ac yna gewn ni weld ydych chi'n iawn. Beth? Jiráff. Pa sain? J. Beth? Ffon. Wel, mae'n mwy nag un ffon yna, ffin a dweud y gwir, ond os wedwch chi ffon, popeth yn iawn. Pa sain? Ff. Beth? Fan. Oeddech chi'n gywir? Da iawn chi. Pa sain? F. Beth? Gwnewch e ddwywaith. Ddwywaith. A pa sain? F. Beth mae'n wneud? Rhedeg. Pa sain? Rr. A dyna ni nôl ar y dechrau. Dyna ni nôl y tro yma, i ni'n mynd i fynd drwy'r seiniau, a chi sy'n neud y gwaith i gyd y tro yma. Iawn? Ddown ni nôl wedyn i weld oeddech chi'n iawn. Gewn ni weld. Dewch i ni roi cynnig arni. Chi sy'n gwneud y gwaith, felly chi sy'n dweud bob sain. Iawn? Iawn. Pa sain? Pa sain? Pa sain? Pa sain? Pa sain? A dyna ni. Dewch i ni fynd drwyddyn nhw gyda'n gilydd. Pa sain oedd hwn? J. Pa sain? F. F. Ie, da iawn chi. F. Beth am hon? F. Beth am hon? R. A dyna ni. Ni wedi mynd drwy'r seiniau y cardiau pinc i gyd. A pan fyddwn ni wedi gorffen y pinc, i ni wedi wneud bron seiniau'r wyddor i gyd. Ond, cyn symud ymlaen, mae angen syllu ar y sêr. Y tro yma, cofiwch, sesiwn fach adolygu, chi sy'n dweud bob sain gan ddilyn y bys, ac yna yn darllen y gair. Dwi'n barod? I chi'n barod? Bant â ni! Oeddech chi'n gywir? Barod? Iawn. Mae'r haul allan yn yr haf. Dewch i ni wneud hwnna eto. Dilyn y bys. Ie, sydd. Ni'n mynd i wneud e gyda'n gilydd. J, A, R, jar. Jar. S, E, dd, sedd. Sedd i eistedd arni. H, A, F, haf. Eto, H, A, F, haf. Mae'r haul allan yn yr haf. Fe ddaw, gobeithio. Barod? F, O, N, ffon. Eto, F, O, N, ffon. Ffon. J, A, M, jam. Jam. Jam lliw coch. Jam mefus coch. Mm. A dyma ni. Barod? Dilynwch y bys. S, I, dd. Sydd. Unwaith eto. S, I, dd. Sydd. A dyna'r bysedd wedi... Dyna'r Syllt, dyna ni wedi syllu ar y sêr. I ni wedi syllu ar y sêr. Nawr mae'n amser bysedd. Ydych chi'n barod? Cofiwch y tro yma, chi sy'n neud y gwaith. Chi'n mynd i wneud bob un eich hunain, ac yna byddwn ni'n mynd drostyn nhw gyda'n gilydd. Iawn? Iawn. Beth sydd Beth? Jam. Ydy'r bysedd na'n barod? Barod? I ddweud bob sain yn jam? Un, dau, tri. Beth? Ffon. Beth? Haf. Oeddech chi gyd yn gwneud y bysedd y tro yna? Doeddwn i ddim yn eich clywed chi. Doeddwn i ddim yn eich clywed chi. Felly fe rown i gynnig arall arni. Beth? Haf. Felly dewch i ni sillafu haf, gan ddweud y seiniau i gyd. Chi'n barod? Oherwydd chi sy'n neud y gwaith. Da iawn. Beth? Sedd. Bysedd. A dyma'r un ola. Beth? Jar. Bysedd. Da iawn chi. Dewch i ni fynd drostyn nhw gyda'n gilydd i weld oeddech chi'n iawn. Rwy'n mawr obeithio hynny. Dewch i ni weld. Beth? Sydd. Ie, yeah, sydd. Bysedd. S, I, dd. Beth? Jam. Bysedd. J, A, M. Beth? Ffon. Ffon. F, O, N. Beth? Haf. Haf. H, A, F. Beth? Sedd. Sedd. Bysedd bach yn barod? Ydyn? Da iawn. Sedd. S, E, dd. A dyma ni'r un ola i gyd. Beth? Jar. Beth? Jar. Bysedd. Ch A R. Da iawn chi. Bendigedig. Ardderchog. Da iawn. Felly dyna ni am y tro. Y cardiau pinc wedi gwneud. Fe wela i chi cyn hir. Pob hwyl! Pob hwyl! Clic a chlec.